Try this one, always better. Good afternoon, ladies and gentlemen, members of the press, distinguished guests. Welcome to the Foreign Correspondents Club of Japan. I'm Dan Sloan. First, let me kindly ask you to turn off your phones or put them on manner mode before our opening remarks by our speaker today, Mr. Toshiro Muto, who is CEO of the Tokyo Organizing Committee of the 2020 Olympic Games. Also joining us at the head table is our translator today, Ms. Miho Hashimoto. As all of you are very well aware, we're just 3 years until the greatest sporting event in the world. This will mark the return of the Olympic flame to Tokyo for the first time in what will be 56 years. How is preparation going? Are costs under control? How do we get tickets, or better yet, volunteer to support the Games in 2020? These are some questions Mr. Muto will address today. First, although our guest today does not need a lengthy introduction, and I learned that this is his first visit as a speaker to the club. Mr. Muto was born in Saitama. He attended the University of Tokyo Department of Law. And for anyone like myself who covered Japan's financial markets in the last few decades, he was at the crossroads of fiscal and monetary policy decision-making for years with key posts at both the Finance Ministry and the Bank of Japan. Later, he went on to become chairman of the Daiwa Institute of Research before taking on his current CEO role at Tokyo 2020. As I noted, there are many key issues to ensure all is ready by September 2020. And now to update, with no further ado, is our guest speaker today, Mr. Toshiro Muto. Thank you very much. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm very pleased to be here today. ここから先は通訳の方に日本語を通訳させていただきます。And from here on, I will use the translator. 皆さん方が東京2020大会に大変関心を持っていただいていることに感謝をいたします。First of all, I'd like to thank you all very much for your interest in the Tokyo 2020 Olympic and Paralympic Games. 東京オリンピック・パラリンピック組織委員会が2014年に発足いたしましてから3年が経ちました。So it's been 3 years since the Tokyo 2020 Olympic and Paralympic Organizing Committee was established in 2014. あと3年と6日で、世界最大のスポーツの祭典が東京で行われます。And I'm very excited that it's only 3 years and 6 more days until the much anticipated games will start right here in Tokyo. そう考えますと考えもひとしおというところであります。A lot of feelings come to my heart as I feel this timeline. これまでにいろいろな課題がありましたけれども、その多くが解決の方向に向かっています。Because although there have been some bumps along the way, many of the challenges have since been overcome. まず競技会場についてでありますけれども、オリンピックスタジアムをはじめ新設施設を含むすべての会場整備が順調に進んでおります。I'd like to submit to you that as for event venues, the construction of the Olympic Stadium and other new facilities is well underway. 約6割の会場は既存の施設を用いることになっておりまして、これはいわゆる IOC のアジェンダ2020による提言を尊重しているわけであります。And I'd like to give you data that 60% of the venues are utilizing existing facilities, which means that we are embracing a recommendation outlined in the Olympic Agenda 2020. また会場を地域別に見ますと、4割は東京都外の施設を用いることになっておりまして、東京都ばかりでなく近郊の広い地域の次世代にレガシーを残していきたいと思っております。And also when we look at the allocation of these venues geographically, 40% of all venues are located outside of Tokyo, and this is from the intent to create a sustainable legacy for the next generation for not only the city of Tokyo but the rest of the country. 予算につきましては
昨年12月にいわゆるバージョン1と呼ばれます最初の案を IOC に提出しました。And regarding budgets, we submitted to the IOC our initial budget plan, referred to as the version 1 budget or V1 budget in December last year. それ以来、コストやその配分について、政府、東京都、競技会場のある関連自治体など、さまざまな関係者と話し合いを重ねまして、この5月には、費用負担及び役割分担の大枠について合意することができました。And we then held a series of discussions with all the concerned parties, including the national government, the Tokyo Metropolitan Government, as well as with a number of prefectures and municipalities who will be hosting the Tokyo 2020 Games events. 今後も予算の精査を進めまして、さらなるコスト効率化に努めていきたいと考えています。And regarding the general costs and role sharing, we successfully reached an agreement at the end of May. So going forward, we'd like to continue to further explore more cost efficiencies. 協議につきましては、先月開催された IOC 理事会におきまして、東京2020大会実施種目を決定いただき、今回新たに15種目が追加されました。I'd like to talk about the sports and events. Regarding the competition itself, the event program for the Tokyo 2020 Games was decided at the IOC Executive Board meeting last month, with 15 new events added. その中には 3x3 バスケットボール、BMX フリースタイルなど、これまでの大会には見られない若者の興味を引きつける種目が採用されています。And among them are events attractive to young people, such as 3-on-3 basketball or BMX freestyle, which have not been included in the games previously. 昨年は組織委員会が提案したスケートボード、スポーツクライミング、サーフィンといった競技が IOC の総会で承認されました。And along with skateboarding, sport climbing, and surfing, 5 new sports were proposed by Tokyo 2020 and were approved at the IOC session last year. これらの競技も東京2020と IOC が目指します日本と世界の若者によるエンゲージメントを生み出すことになるでしょう。And I'm sure that these new sports will excite and engage the youth of Japan and other countries around the world even more, in keeping with the vision of Tokyo 2020 and the IOC. 東京2020大会はより若者向けに都市型に姿を変え、より多くの女性が活躍する大会となります。The Olympic Games in Tokyo will be more youthful, more urban, and will include more women competitors. これからもまだまだ取り組むべき課題があると認識していますけれども、東京2020大会には極めて明るい展望が見えてきたと思っております。And although I'm sure there will be many more challenges to be overcome, we're very positive about the outlook for the Tokyo 2020 Games. 我々組織委員会ではスポーツには世界と未来を変える力があるということを強く信じ、3つの基本コンセプトを掲げております。And we at the Tokyo 2020 Organizing Committee strongly believe that sport has the power to change the world and its future. And so we've correspondingly developed 3 core concepts for the Tokyo Games. 1つ目は全員が自己ベスト、2つ目は多様性と調和、そして3つ目が未来への継承です。1. Achieving personal best. 2. Unity in diversity. And 3. Connecting tomorrow. 組織委員会ではこれら3つの基本コンセプトをもとに史上最もイノベーティブで世界にポジティブな改革をもたらす大会とすることを目指しております。So based on these core concepts, the Tokyo 2020 Organizing Committee aims to host the most innovative games ever with the hope of bringing positive change to the world. 全員が自己ベストというのは万全の準備と運営によって全てのアスリートが最高のパフォーマンスを発揮して自己ベストを記録できる
大会を実現することであります。Now, the first one, achieving personal best, means that through flawless preparation and execution, the Games will be an event where every athlete can produce their best performance and achieve their personal best. またボランティアを含むすべての日本人が世界中の人々を最高のおもてなしで歓迎することでもあります。And also it means that for all Japanese citizens, including the Olympic and Paralympic volunteers, will employ their utmost resourcefulness as hosts to welcome visitors from around the world with the best Japanese omotenashi, or hospitality. 2つ目の基本コンセプトである多様性と調和は人種、肌の色、性別、性的指向、言語、宗教、政治信条、あるいはその他の社会的事象に関する信条、生涯の有無などを含めあらゆる面で違いを受け入れ互いに認め合うこと、これにより我々の暮らす社会の進歩に貢献しようということであります。Our second concept, unity in diversity, means accepting and respecting differences in race, color, gender, sexual orientation, language, religion, political opinion, ability, and all other forms of status. And through this, we believe Tokyo 2020 can contribute to an advancement of the society we live in. 東京2020大会を世界中の人々が多様性と調和の重要性を改めて認識し、共生社会を育む契機となるような大会としようという私たちの意気込みを表すものであります。And this concept is part of our determination to make the Tokyo 2020 Games an event that fosters a welcoming environment and raises awareness of unity in diversity among citizens of the world. そして3つ目の基本コンセプトであります未来への継承は文字通り大会のレガシーを未来へと継承していこうという私たちの強い願いを表しております。And our third concept, connecting tomorrow, refers to our desire to pass on a legacy for the future. 東京1964年のオリンピック、パラリンピックは日本を大きく変え日本人が世界を強く意識する契機となり、その後の高度成長を支えました。When Tokyo last hosted the Games in 1964, it completely transformed Japan. It enhanced Japanese people's awareness of the outside world and helped bring about rapid growth for Japan's economy. 東京2020大会は成熟国家となった日本が今度は世界にポジティブな変革を促し、それらをレガシーとして未来へ継承していく役割を果たす重要な大会となります。So the 2020 Games will be a vital event enabling Japan, now a mature economy, to promote change throughout the world and leave a positive legacy for future generations. ここでこれまでの私たちの取り組みをまとめた映像をご覧いただきたいと思います。 I'd like to stop here and ask you to kindly watch this video clip we have put together. It shows all of the efforts and initiatives that we have put so far.
さて、いよいよ3年後に迫った東京2020大会を史上最もエキサイティングな大会とするにあたって、我々組織委員会が取り組んでおりますいくつかのイノベーティブな施策についてこれからお話をしたいと思います。So as we have just 3 years to go until Tokyo 2020, I would like to take this opportunity to explain some of the innovative initiatives that we've been implementing in the lead up to what we believe will be the most exciting games ever. これまでの大会にはなかったこれらの斬新な施策は、より多くの方々に大会にエンゲージメントをしてもらい、最終的に東京2020大会を極めてイノベーティブな大会とすることを目指すものであります。And these unique initiatives are designed to engage as many parties as possible to ultimately make the Tokyo 2020 Games a highly innovative event. まず間もなくオリンピック・パラリンピックフラッグツアーの全国ツアーがスタートいたします。So first, we will soon start a nationwide Olympic and Paralympic flag tour. オリンピックフラッグ、パラリンピックフラッグが全国を回ることは史上初の試みです。Which will be the first time both the Olympic and Paralympic flags will tour around every corner of a host nation. これまで主に都内や被災地を回っておりましたが、我々はすべての人々がこの歴史的イベントに触れる機会を得ることが必要だと考えております。So until now, we have mainly been traveling around Tokyo and the disaster-hit areas of Japan, but we believe it is vital for every citizen of Japan to have the opportunity to fully engage with this historic event. 今後2年間をかけてすべての道府県に旗を届け、大会に向けた機運醸成に努めてまいります。So, over the next 2 years, we will pass the flag to all the prefectures and build excitement ahead of the games. 次にみんなのメダルプロジェクトについてお話しいたします。And next, I would like to talk about the Tokyo 2020 Medal Project. この取り組みはいかに環境の持続可能性を大会に組み込むことができるかという議論から生まれたものであります。And this initiative came about when we were discussing how we can incorporate environmental sustainability into the games. 組織委員会が NTT ドコモ、日本環境衛生センター、環境省、東京都と連絡して、使われなくなった携帯電話や小型家電を回収し、そこから得たリサイクル金属を活用してメダルを作るという取り組みであります。And the Tokyo 2020 Organizing Committee is working together with NTT Docomo, the Japan Environmental Sanitation Center, the Ministry of the Environment, and the Tokyo Metropolitan Government to collect obsolete phones or electric appliances from which precious metals can be extracted and reused in the production of Olympic and Paralympic medals. オリンピック・パラリンピックメダルを 100% リサイクルメタルで作ろうという試みは史上初であります。And this will be the first ever attempt at making all of the metals out of recycled materials. 4月にこのプロジェクトを始めて以来、すでに日本全国3000カ所以上に回収地点を設け、オリンピアンやパラリンピアンを含む数多くの方々にいらなくなった携帯電話や電化製品の寄付をいただいております。And since this program started in April, we have set up more than 3,000 collection sites throughout the country, and many people, including Olympians and Paralympians, have donated their unused mobile phones or small household appliances. より多くの方々のご協力をいただきたいと考えていますので、本日この場にいらっしゃる方々もぜひご協力いただければ幸いであります。And we're trying to collect metal from a wide variety of people and sources, so I would very much appreciate it if all of you in attendance today can participate in the collection of the materials. 次に東京2020大会マスコットデザイン募集についてお話をいたします。Okay. Next, I would like to talk about the Tokyo 2020 mascot design contest. 日本がこれまでさまざまな魅力的な
時として風変わりなキャラクターやマスコットを生み出し続けていることはご承知の通りであります。Now, it is no secret that Japan has produced numerous appealing, sometimes wacky characters and mascots over the years. アニメキャラクターのポケモンやゲームのキャラクターのマリオ、また FCCJ で記者会見を開いたこともあるくまモンやふなっしーといった地域のマスコットなどもその例であります。And we have anime characters such as Pokemon or gaming icons like Mario or regional mascots such as Kumamon and Funashi, both of whom have held press conferences here at the FCCJ, to name just a few. 東京2020大会でも世界の皆様に愛されるマスコットが生まれることを期待しております。So we believe that Tokyo 2022 deserves a mascot that will be loved by everybody around the world. そこでこの8月1日から14日にかけていよいよマスコットのデザイン募集が開始されます。So between August 1st and the 14th, we're officially welcoming submissions for mascot designs. 応募の対象者はすべての日本人と在留カードを所持する外国人にも門戸が開かれています。And we're soliciting character designs from every Japanese person or foreign nationals who hold a Japanese residence card. 応募作品は東京2020オリンピック・パラリンピック競技大会組織委員会が設置するマスコット審査会の審査で、オリンピックとパラリンピックのこれは一対のマスコットですけれども、これを3つないし4つの最終選考作品に絞り込みます。Okay. So from the submitted designs, a Tokyo 2020 mascot review panel will select a short list of 3 or 4 sets of designs for the Olympic and Paralympic Games. そしてこれらに対してインターナショナルスクールを含む全国の小学校のクラス単位での投票で最終決定を行います。And this short list will be reviewed, and the winner will be selected by elementary school classes, including those at international schools nationwide. 子どもたちが最終審査を務めるというのはオリンピック史上初の試みでありますが、これは私たちが子どもたちの視点を大切にしたいという考えから生まれたものであります。And this is the first ever attempt in the history of the Games to ask school children to be the final judges, as we believe in the importance of the views of school children. ここで最も票を集めたキャラクターが東京2020大会のオフィシャルマスコットに選ばれます。And so the set of designs which attracts the largest number of classroom votes will become the official mascots of the Tokyo 2020 Olympic and Paralympic Games. 大会マスコットの着ぐるみやアニメは大会の盛り上げや大会への親しみを作り出すために大いに活躍してくれることでしょう。And I'm sure that the mascots will play an important role in building momentum and excitement, and the stuffed toys or animation of the mascots will help to provide a sense of affinity with the games. 先ほど申し上げましたビジョンとコアコンセプトのもと、組織委員会では日本全国の人々を巻き込んださまざまな参画プログラムを推進しています。Changing topics, I'd like to talk about the national participation programs. Under our vision and core concepts I mentioned earlier, we are promoting various participation programs through which we aim to engage many people from all around the nation. 昨年10月に始まったこのプログラムには日本国内の200を超える団体が登録を実施し、1万件を超えるアクションが認証されています。So more than 200 organizations in Japan have already been registered as entities of the Tokyo 2020 participation program, which began in October last year. And already more than 10,000 initiatives have been authorized. 現在までのアクションの参加人数は約300万人に上り、大会の機運醸成に
貢献してくれています。So, a total of nearly 3 million people have participated in these programs, and they too are helping to build momentum in the run-up to the Games. そしてこの参画プログラムが明後日の7月20日より大使館などを含むさまざまな国際機関にも拡大されることが決まりましたことをこの場を借りて発表いたします。And I'd like to take this opportunity to announce that on July 20th, that's the day after tomorrow, the Tokyo 2020 participation program will expand even further with the inclusion of initiatives developed by various international entities, such as foreign embassies in Japan. 組織委員会としては国内外を問わず一人でも多くの方々に大会に参加していただくことを期待しております。We look forward to having many people from Japan and beyond take part in our participation programs. またこの夏には日本全国の夏祭りを応援プログラムに認証し、さらに多くの文化プログラムに拡張していく予定であります。And we will shortly be announcing various summer festivals that we will be organizing or supporting throughout Japan. 1964年の東京大会では大会を大いに盛り上げるべく伝統的な歌と踊りからなる東京五輪音頭が作られたことをご存知の方もいらっしゃると思います。Now, some people may be aware that for the Tokyo 1964 Games, the Tokyo Gorin Ondo, a traditional dance song celebrating those games, was composed. 組織委員会では間もなくこの曲をアレンジし、新たな歌詞と新たな振り付けでこの音頭のリニューアルを発表いたします。So currently we are revisiting this popular song with new lyrics, a new arrangement, and new bon odori dance moves to go with it. 皆さんご承知の通り、夏祭りは日本の伝統文化の一つであります。So I hope to announce this new version to you soon, and I'm sure that, as all of you know, the summer festivals or Natsu Matsuri are a very important element of traditional culture in Japan. 全国の人気のある夏祭りとのコラボレーションにより日本全国の人々と交流し、この国で開催される最大のお祭りとなる東京2020大会に向けて勢いをつけたいと思っております。So, in collaboration with popular summer festivals nationwide, we aim to engage people all over Japan and build momentum towards the Games, which will be the biggest festival held in this country. 最後に改めて日々日本に関する多くの重要な情報を世界中に発信し続けている外国特派員の皆様に御礼を申し上げたいと思います。In closing, I would like to thank all of the foreign correspondents for disseminating important information about Japan all over the world. 外国特派員の皆様と FCCJ は我々東京2020組織委員会の世界に向けた窓口であります。You and the FCCJ are windows to the world for us at the Tokyo 2020 Organizing Committee. これからも今回のように皆さんにご説明させていただく機会をできるだけ多く設けさせていただきたいと考えております。And I would like to ask you to allow me to appear in front of you many times over the next 3 years so that I can give you these explanations in a continuous manner. 今後3年間の非常にエキサイティングな期間を一緒に楽しみましょう。I hope we can enjoy this exciting 3-year period together. そして東京2020大会についてぜひオプティミスティックビューを持って組織委員会の活動についてAll the positive information を報道していただければ幸いでございます。And so finally, I hope you have been able to understand with my speech that we can have very optimistic views on the Tokyo 2020, and I hope you report all of the positive information that we are about what we are doing.
これで私のプレゼンテーションを終わらせていただきます。本日はどうもありがとうございました。Thank you very much for your attention. Thank you, Muto-san. At this point, we'll open the floor to our working journalists. We have about 30 minutes exactly left in the session today. If you would identify yourself, your organization, and try to limit yourself to one question, and as we always say, no speeches. And who will be first? Yes, sir. And if you come up to the mic, please. Hi, thank you. I'm Chris Jones from The Journal. My question is about the medal program. We're about 3 months in since the beginning of collection. So, how would you describe the uptake so far, and how feasible do you think it will be to actually make all of the medals from recovered medals? Thank you. I'll sit down. ご質問ありがとうございます。 Thank you for the question. 4月からですね、このプロジェクトを始めました。で、今のところ50万台ぐらいのモバイルフォンが集まっておりますけれども、まだまだこれでは足りません。これからですね、18年ぐらいまでの間をかけて、集めたいと思っております。で、地方に行くとですね、まだ必ずしもこのプロジェクトについてご存知のない方がおりますので、地方でもですね、これを盛り上げるような工夫をこれから凝らしていきたい。で、その上でですね、すべての金メダル、銀メダル、銅メダルをこの都市鉱山から回収された金属を使ってですね、作りたいと。これが我々の夢であります。もしこれが実現すればオリンピック史上初めての試みということになると思いますけれども、これの協力をしていただいている NTT、その他関係者は非常に一生懸命やっていただいておりますので、私はなんとかこれは実現できるという自信を持っております。Okay. So the program started in April this year, and so far we have been able to collect 500,000 units of mobile phones. And this is not enough to make all of the medals with this, the resources collected. So we would like to take the time up to 2018 to continue to raise the resource for the medals, and we still have a lot of leeway because some people outside of Tokyo still are not aware of this program. There is a lack of recognition, so we have much more work to do in creating excitement and being even more creative to have wise ways to collect these metals so that we can make the gold medal, the silver medal, and the bronze medal, all with the metals gathered from this country of urban mine. And we would like to collect all of the medals. And if we can do this, our dream would come true, because this will be the first ever Olympic Games that makes all of the medals with recycled materials. We have the cooperation from NTT Docomo and other related parties, and they're all working very hard to make this happen. So I personally am confident that we can collect all of the medals for all of the metals for all medals in the Games. Thank you. 春子渡辺、チェアパーソン・オブ・スペシャル・プロジェクト・コミュニティ、日本語で質問します。特別企画委員会委員長の渡辺春子です。特別企画委員会はパック報道委員会がここで記者会見するのと同じように、外に出て要するにニュースを集めてきます。で、これを拝見しますと、かなり自発的にというのか、あまりその土地柄もイベントも、独自に、提案してこれをコーディネートされているようですが、
どこか委員会でまとめてですね、こういう企画だから今月はこういうふうにする、今月はこういうふうにする、でまた地域的にどういうふうに流れるかとか、そういうことを考えていらっしゃいますか。でこれだとスペインの闘牛のようにあっちに行って次にこっちに行ってっていうバラバラでちょっと取材しにくい面があると思うんですが、よろしくお願いします。その今のお話は、何に関する参画ですね、参画プログラムの話ですか。本件に、関するお問い合わせとしてですね、戦略広報課が発表されてますよね。発表されてるんじゃなくて、こちらの方から取材に行くときに、例えばある程度のまとまった流れがあればこちらから取材に行きやすいんですが、そういうふうな調整とかなんかされてるんでしょうか。それとも現地から上がってきた案をそのまんまこのホームページに載せていらっしゃるんでしょうか。So the gist of the question is, how does the organizing committee put together all of the PR or information that they release like this? She finds a little bit of an inconvenience in going all over the different venues to collect information about this program and that initiative. So is there a certain central flow of information that we can gather information very effectively going forward? ありがとうございました。今のご質問は私どもの参画プログラムについてのご質問であります。で、参画プログラムというのはですね、一つは市町村等の公的主体、もう一つは、非営利法人、営業でやる場合には別なんですけども、利益を目的としない非営利的な活動をする団体、これはですね、日本全国に何万とあります。でこういう人たちがオリンピック盛り上げのためにいろんな計画をする、これはもうアイデアはいろんなアイデアがあるんですけれども、でその場合にはですね、我々のこのエンブレムをちょっと工夫した参画プログラム用のですねロゴを開発いたしまして、それを使うことができるように、そのようにする盛り上げの手段であります。で確かにですね、これからますますですね、19年ぐらいになると大変多くの団体で行うようになると思います。ちょっとここまで長くなりました。すみません。So I understand your question is regarding the nationwide participation programs. So I would like to answer. As you say, this is a nationwide participation programs generated by ideas from all over the country by the cities, the villages, the towns, the municipalities, and also the NPOs. If it's for profit, it's done by some other group. But for these parties, they have all these ideas, tens of thousands of ideas that come up to excite the games towards the 2020 timing. So we would like to authorize these programs by providing an emblem to those who participate officially. It's an emblem that is made with a little bit of a twist to these two logos that you see up front. で、そういうことでですね、これを実行するのは相当な数に上りますので、今のご質問はいろんな全国でやってるところに取材行くのがなかなか大変だというお話なんですけども、これはもともと全国でですね、いろんな人たちがいろんなことをやっていただきたいというのが我々の願望我々の望みなんですね。したがって我々はどこで何をいつやるということは公表したいと思います。Okay. So I understand the intent of your question, because this is a nationwide program with tens of thousands of ideas popping up from everywhere in the country, and you're asking for a centralized flow where you can do your researches or reports in an efficient manner. But the idea of this program is to have these ideas shooting up by various parties all over the country. And so many people in different regions will come up with ideas. すでにですね、もう1万件ぐらいのこのプログラムに参加する団体がありますので、確かに取材は大変だと思いますけども、ぜひですね、我々は場所、それからタイミング等は公表いたしますので、大変だと思いますけども、
ぜひ取材していただいてですね、報道していただければありがたいと思います。And so the organizing committee will announce when and where these participation programs will be held, and also the preceding announcements will be made. But there actually is no particular centralized way of disseminating the information from everybody in the country to you all at once. So I know it's a lot of work, but please take the time and your effort to go and visit these places and write up your reports. I would very much appreciate it if you can make that effort for us. 渡辺さんありがとうございました。 Thank you very much. Next question. If not, I'll jump in. Mr. Muto, in the speech, you mentioned reaching a May budget agreement and that with municipalities and places in Japan, and you said that you would explore further cost efficiencies. Where do you see what are potential targets for these cost efficiencies? これはなかなか大変ダンさんいいご質問をいただきました。 Dan, that's a very good question that you've raised, 重要なポイントであります。 and also a very important point. で、この予算は組織委員会は大会運営を中心とした予算、東京都は都の仕事に属するもの、すなわちセキュリティでありますとか、そういう交通で輸送でありますとかいうことと同時にですね、都が作る建物の予算、国は新国立競技場でありますとかですね、国としてのテロ対策、あるいはドーピング対策、こういうふうに、役割分担になっているわけなんです。はい、So I would like to tell you that we have all these roles that we have designated for each party. So first of all, the organizing committee is mainly spending our budget for the operation of the games itself. And then we have the Tokyo Metropolitan Government, who will be spending their money for anything that Tokyo Metropolitan is in charge of. For example, security, transportation, and also some of the new facilities that will be built within Tokyo. And then the central government will be in charge of the new national stadium, and also terrorism and anti-doping. で、三者三様にですね、予算の効率的な運営に努めるわけでありますけれども、ポイントはですね、もちろん、単価をできるだけ、引き下げる、それから仕様っていうか、それぞれにそのオリジナルデザインですね、それを簡素なものにするといったような、そういう見直しによって削減するわけであります。And so among this division of roles in the three parties that I just mentioned, we each have our responsibility for the certain budget. And the point in making the budget more efficient is to, well, two things first of all. One thing is to look at the unit price of anything, try to bring down the price per unit. And the second thing is to review the design or the specifications of the design to make it more simple. で、最大の問題はですね、オリンピック・パラリンピックであるがゆえに要請されるリクワイアメントというものが、どこまであるかと、どこまでそれに応えなきゃならないかということであります。And the biggest challenge is these requirements that we get. Because this event is the Olympic and Paralympic Games, there are very specific and particular requirements that the host nation is supposed to fulfill. But then there's the consideration of how far or how well should we fulfill all of these requirements. 例えばある国際競技連盟がですね、できるだけ、観客の数を増やしてほしいとか、試合をできるだけ数多くやってほしいとか、そういう要望が一つ一つあるわけでございますが、オリンピックとしてどこまでが必要なのかというのはですね、かなり専門的な知識が必要であります。で、我々は、
ロンドンなどでコンサルティングをしたそういう予算の効率化のためのコンサルティング会社と相談しながらですね、これを進めていきたいというふうに思っています。I would like to give some examples of these specific requirements. For example, for any sport, any certain international federation for a certain sport, they have requirements like how many seats we need to fill, how many people need to come buy the tickets and see, or how many matches or games that they'd like to have, or they might want to maximize the number, for example, and to really figure out what level is the appropriate level, or to what degree do we fulfill the requirement, is something that requires very high expertise or knowledge. So after the London Olympics, we have been working together with this consulting company who is an expert on spending wisely or effective use of costs, and we will continue to consult with this company to figure out the optimal budget. Thank you. よろしいございますか。 Thank you. Next question, please. Yes, sir. Hi, I'm Richard Colombo with the Olympic Channel. How many visitors are you expecting in 2020, and how's the city of Tokyo preparing to welcome all the foreign visitors? 外国人の観客に対してですね、どういう準備を東京都はなさっていますか。それぞれの競技で、ティケットがどのぐらい、売ることになるか、現在、検討中であります。開会式でありますと約7万人、閉会式も同じですね。その他さまざまな競技で、上限がありますけれども、一般の観客とそれからその IOC ファミリーでありますとかスポンサーとかそういう方々もいます。それを今現在、どのぐらいの人数になるか集計しているところであります。外国人ももちろん来ます。これはティケットセールスの中でですね、どのぐらい外国の人にですね、売れるのか、これもまだ最終的な結論は出していませんけれども、いい準備中であります。観光客の数はご承知の通り、政府は4000万人、今1000数百万人ですが2000万いってないんですけれども、2020年には4000万人ぐらいにしたいというようなことも言っています。これは1年間で来る観光客なんでオリンピックだけじゃありませんけれども、相当の人数が来るだろうというふうに思います。Okay, so thank you for your question. In terms of the number of guests, we're still compiling the numbers, and we don't have a specific figure today, but we're right in the midst of deliberating on how many tickets we need to sell, the ticket sales, how many foreigners we would like to welcome. We know that for the opening ceremony, there will be approximately 70,000, and the closing ceremony is the same, 70,000. And then from various sports, there's these maximum number of seats, which will accept various guests, general guests, and then the IOC family and the sponsors. So we'll have to think about the allocation of that. For foreign guests, of course, we would like to welcome them. And again, we're still working on the proportion of foreigners versus Japanese tickets. So we will be able to announce the conclusion in the future. In terms of the number of tourists, we're almost approaching 20 million right now. Not 20 million yet, but we're about 10-something million people right now. And in 2020, we expect 40 million per year. So this is not just for the Olympics, but for 2020, that is what the government is projecting. ということで具体的な数字はまだここでお示しできませんけれども、相当な東京2020は特にですね、世界中から来ていただけるのではないかというふうに期待をしております。
So, in conclusion, the number will be huge. We know that will be very big, especially for the Tokyo 2020 Olympics. We believe that there will be many people from outside of Japan coming to Tokyo to see the games. We have about 10 minutes left, and we have. I thought you were Yes, ma'am. Goodness. Please come to the front. Hello, my name is Cherry Zhang, and I'm from the Associated Press. I'm asking about the impact of development on the local community. Not all development related to the Olympic events are occurring, for example, in Shibuya. And this is impacting the local community, for example, the homeless community. And so how are you dealing with their situation, their displacement as a result of this kind of development? Specifically the homeless people. In this case, yes. ありがとうございます。東京2020大会は、スポーツの祭典でありますけれども、それが持っている影響は経済ばかりじゃなくて文化でありますとか、いろんな教育でありますとか、その他の社会的なことにいろいろな影響を及ぼすだろうと思います。Yes, thank you for the question. We acknowledge that the Tokyo 2020 Games will have a major impact on various elements of the world, including the economy in Japan, the culture, education, and societal issues that you've raised. もちろんほとんどはポジティブな影響だと思いますけれども、例えば、ボランティア活動でありますとか、その他セキュリティのための動員でありますとか、今日本は大変人手不足の状態にあります。And I believe that most of this impact will be positive ones because we're in a lack of labor right now in this country. So being able to mobilize all these volunteers and activities for securities, etc., will be good news. しかし、そういうその2020年に大勢の人たちがオリンピックに従事することによってですね、民間の企業が人手不足に陥るのではないかといったようなことを危惧する人たちもいます。But there are also voices of concerns being raised as well. In many senses, for example, again, lack of labor in the private corporations because so many people will be working for the Olympics. Maybe these corporations will have a lack of workers. いろいろなことが考えられますけど、私はですね、この東京2020大会を行うことによって、トータルではいいこと悪いこといろいろありますけども、トータルではですね、極めてポジティブな影響を社会に与えることができるだろうというふうに思っております。And we can think of all these detailed scenarios and each of these topics and issues that anyone would raise. And there will be so many things going on, and some will be negative, some may be positive, but all, in net, we believe that the Olympic and Paralympic Games will provide us tremendous positive impact to the country. ご質問ありがとうございました。Thank you very much for your question. Thank you. Yes, ma'am. AFP 通信社の福江です。ちょっと先ほどのお話とはそれてしまうんですけれども、あとオリンピックまで3年ということで、防災に関する質問です。日本はその地震とか津波が来る国だと思うんですけれども、東京五輪は、そのオリンピック中にとかオリンピック直前にそういった例えば大きな地震が来るということも、可能性としてはなくはないと思うんですけれども、その東京五輪はそういった大きな地震に対する備えというのはある大会なんでしょうか。お考えをお聞かせください。
Thank you for your speech earlier. And my question will digress a little bit, but it's about the disasters that we in Japan innately are destined to have. We know that an earthquake can hit us anytime. So how about the preparedness of the Olympics and Olympic and Paralympic Games? What if an earthquake hits during the Olympic Games or right before the Olympic Games? We can have not only quakes, but tsunamis. 災害とですね、オリンピックという、大変、難しいご質問でございます。That is a very difficult question between the Olympic and Paralympic Games and disasters. 日本はご承知のように、東日本大震災という、今まで歴史上のですね、にないような大きな被害を受けました。As we all know, Japan is a country that suffered from the Great East Japan earthquake, which was a historically unprecedented disaster. 災害からの復興、これが東京2020大会のメインテーマの一つであります。Now, I'd like to submit to you that one of the main themes for Tokyo 2020 is recovery from that disaster. 我々は災害からいかに復興しているか、これを世界に発信するということが、災害の時に世界中から寄せていただいたさまざまな支援に対する御礼になるというふうに思っています。We have much gratitude to express to the world for all of the support and aid that the whole world has given to Japan on that 3/11 event. And so we actually would like to take the opportunity of the Games to show the world how well we are recovering from that incident. 仮に東京で大きな災害がオリンピックまでに起こったらどうするんだという大変、私自身もそれを前提にお答えするということは難しい、そういう質問ですが、ただ私はですね、東京は最も災害に備えた都市の一つだというふうに思っています。Now, to the exact point of your question, what are we going to do if we have a disaster before the Olympics or during the Olympics? Well, that is a very tough question for me to answer because we're not planning for that to happen, although that has to be kept in mind, and it's very hard to answer that. But I can say one thing, and that is Tokyo in the world is one of the most prepared cities for disasters. 東京がですね、災害に強い都市づくりをする、これは組織委員会というよりも東京都なり国なりの施策であると思いますけれども、それに向けてですね、十分な対応をしていると私は理解しています。So I understand, and I cannot say this fully from the responsibility of the organizing committee because this disaster preparedness has to do with the Tokyo Metropolitan Government and the central government. But I can say that these two parties that I've just mentioned, the two governments, are working earnestly to build the city so that it is resilient to any disaster. オリンピックのような世界規模のイベントをやる都市がいろんな意味で災害をいつどういう形で受けるかわからないということもあるんだろうと思います。安全な都市、全く安全な都市というのは考えられません。But I would like to think, is there a city on earth that is completely safe, perfectly safe from any disasters? It's very difficult to say that there is one. 災害に対する備えとビッグイベントというものについて我々は一つのモデルといいますか答えを出していきたい、そういうつもりでですね、備えていきたいというふうに思っています。So with the above thoughts in mind, we are completely determined to make sure that we are prepared at our best towards any disaster during the Olympic Games or before, and we would like to build a model regarding disaster preparedness and Olympic and Paralympic Games, the biggest world-scale event ever. ご質問ありがとうございました。Thank you for your question.
We've just hit 4 o'clock. Muto-san, do you have time for just one question? George, last one. My name is Baumgartner. I'm working for Swiss television. To get the games, you promised low-cost games. I don't know if you remember, 8 or 9 billion US dollar. Ms. Koike came to power, and even before Ms. Koike, and the government of Tokyo expressed concern about the cost, which increased, and Koike-san came with an evaluation, 30 billion US dollar. And it scared to death the Olympic Committee in Lausanne. Lausanne came to see you. I would like to ask you if you have reached between the International Committee and your committee a consensus regarding a ceiling for the final cost of the games. And what is the final cost of the game? Who is in charge of the budget of the games? And your committee is also the object of an investigation in France by at least 3 prosecutors, because they suspect that you bribed some African countries to get the games. Are you cooperating with the judges? And can you talk about this investigation? Thank you. Thank you very much for the question. オリンピックにかかる予算が一体どのぐらいで、それが適切なのかどうかということに関するご質問ですけれども、現在、我々は約1兆5000億ドル近い、総額ですね。1兆4000億円ですね。Okay, so thank you very much for the question. I understand among the stories that you've it informed me, I understand that the gist of the question is how much is the budget and is the budget levels appropriate? Currently, I'd like to report to you that the amount that we have as a total number for the games is 1.385 trillion yen, 1,385 billion yen. これはですね、先ほど来お話があるように、まだ削減のために努力をしていくことになっておりますので、これがどのような数字になるかはその作業の結果になります。And exactly as you've mentioned, we're still being asked to make this more efficient, and we are trying to cut costs as we speak. So this number is not final, and we don't have the final number yet. 一時ですね、2兆円かかるとか3兆円かかると、日本のオリンピックですねといったような非常に無責任な数字が出回りました。So at one point, among all of the reports regarding the Tokyo 2020, some irresponsible numbers like 2 trillion yen or 3 trillion yen were thrown out. で、オリンピックをどのぐらいの予算でやるかということを最終的に決めるためにはですね、2020年まで、2020年とは申しませんけど、2019年ぐらいまでですね、いろんな準備を重ねていった集大成が予算という形になりますので、承知した段階で一体いくらかかるのかということを正確に言うことはこれは非常に困難です。And also, in order to decide the budget, it's very hard to make an accurate projection, a forecast of the budget. It's difficult because we will be making all these preparations up to I wouldn't say 2020, but around until 2019. Only then we will understand the real, the nitty-gritty numbers of all of the budget items. 招致の段階ではどのぐらいの協議が行われるのかさえ決まってなかったっていうか、その後増えてるわけですね。そういうことから見てもですね、だんだんいろんなことが明らかになるに従って予算というものが明らかになっていく、このプロセスはですね、どこの国でも
同じことであります。Especially when we were still inviting the Olympic and Paralympic Games to come to Tokyo, when we were still a candidate, it's very hard to show a number, and therefore we have been selected now, and then we have more information, then we have a more clear budget, we get more information, and then the budget becomes more clear. This is the process that any country takes when they host the games. 組織委員会は今申し上げた1兆4000億のうち6000億円、東京都が6000億円、国が1500億円、そういう分担になっています。Okay, so the split of the 1.385 trillion yen currently is Tokyo Organizing Committee and Tokyo Metropolitan Government burdening 600 billion yen of that. And then the remainder, which is 785 billion yen, this is from the central government. 組織委員会のことについて、私の責任において申し上げますと、6000億円の歳出は6000億円の民間収入による収入でですね、税金は原則として使わないということでバランスするものであります。And we are not going to use the tax paid from the private companies in our region. で、したがってですね、組織委員会はオリンピックが行われるがために、それにスポンサーがついて、そのスポンサー収入が我々の手に入る、そういう形で運営を民間資金で行う。で、一方、公的主体はですね、税金でもっていろんな国立競技場を作ったり、その他重要な施設を作ると、そういうことになりますので、公的主体の方にとってはですね、今ご懸念の問題が確かにある、それに対して国も都も鋭意合理化削減に向けて努力をすると、我々もその削減にですね、協力をしていかなければならない、そういうふうに思っています。So to talk about from the standpoint of the organizing committee, we will basically be relying on the sponsor income, these private companies who become sponsors because we have the Olympic and Paralympic Games in Tokyo. So basically from private companies, the sponsor income will be the fund for the organizing committee. And then for the 785 billion, that is basically the public entities who will be burdening this, and the funds will come from tax, basically, to build the new facilities, etc. So to the latter, your concern is true, and that is why the central government is working very hard as we speak to streamline and cost cut. And we as organizing committee will be in full alignment, and we must cooperate with the cost-cutting requests or ideas given from the government. IOC と我々は現在いろいろ意見交換をしておりまして、IOC からはもっとさらなる予算削減をすべきであるという意見をいただいています。And between us and the IOC, we are exchanging dialogues, and they are still requesting for more cost cuts. で、それを踏まえてですね、これからさらなる削減に取り組んでいきたいということであります。So we will. Based on their request, we will cut the costs more. フランスからのですね、査察についてはどうですか？順調にいってますか？今お話のあった、検察官という話は組織委員会は特別関係ありません。我々はいわゆるオリンピック関係の予算の話でありまして、ちょっと今のご指摘の話はですね、直接私がお答えする立場にありません。You've raised that questioning from the three prosecutors you mentioned, but their questioning is not given towards the organizing committee, so I'm not the right person to answer those questions. All right. With that, we'll conclude our session today. Is there additional comment?
Okay, just one clarification of the numbers. So the total was 1.385 trillion yen, and then we divided that into 600 billion yen and 785 billion yen. And I said that 600 billion yen includes the organizing committee and the Tokyo Metropolitan Government, but it doesn't include the TMG. The Tokyo Metropolitan Government's number is in the 785 billion yen, together with the central government's number. All right. Thank you for that clarification. So today we're concluding our first session with Mr. Muto. He's very kindly agreed to come on a quarterly or tri-monthly basis to visit us and give us updates. We look forward to welcoming him, other members of the organizing committee and the IOC in future months as we head towards, I think I incorrectly said September 2020. It's actually July 2020. So 3 years and 6 days. Stay tuned. Thank you very much, sir. Oh, and Delighted. Thank you very much. as our club tradition is always to give our guests a one-year honorary membership in the club. So Thank you very much. whether for work or play, please come back again. Thank you. Thank you. Thank you very much. If you could all kindly stay seated till our guest leaves.